esa cara plana va casada en ese tornillo. Entonces como se movió el tornillo después de que se metió, no tenemos como una señal que nos indique en dónde está. Entonces vamos a ir poniéndolo, vamos a ir girándolo y ajustando el tornillo para mirar en qué momento apretamos y soltamos hasta encontrar la cara plana. ¿En qué momento nos damos cuenta que hemos encontrado la cara plana? Pues porque el tornillo va a dar más vueltas, va a girar más porque va a quedar más suelto.